Hampanga song atum metheng tompen armung chejeng si DCR deng tin pora lo pajerdang. Ninkan klik KHY si amang kithek ani kataron pon. Kadong pina bertalong peneli thare monosungti non bertang tompen arjaponik tha. Dolamara Malasi Sport Association atum pen patir piponsi ingdeng kretrok Dolamara Malasi Championship Trophy ingkoira isi matijong arni pen patuponsi pini nipai cap arkoi arnian angdung kiti patupon. Angdung kiti ke patu amailong alhi sar poman pen sar koirong phar VDC chairman Dwarbogori constituency sar Sunaram Singnar sar Dhoniram rongphar lapen kapre local social worker tumta chitong lunsi RDP dunlo lasuki patu ke chengpen kijut an sar imtaro first referee sar kiritena second referee sar utam saba third referee lapen sar klingingti fourth referee atum si langdunlo winner team Dolamara Football Academy runner up team Rongchechar FC Best player Sar Minder Terang, Best goalkeeper Waisong Teron, Labangso ke patu along pupuati matum, ke patu kangtang ragajok, goal isi cethapon si api, penalti patupon nangkoglo. Penalti kitura hut Dolamara Football Academy atum, kitur ke mesen senajok, 3-1 pen Dolamara Football Academy atum cepahepon. Men sing rongpi Karbidene News. KSA AISA RYA SYJ KAWJP UKYA SYC Hampanga song celang pepen metheng tompen armung cejeng padopon. Patumi arni kangsam por phai phora thongkep malamapor KSA Lamding Road asa himalong pen barsi metheng tompen armung cejeng ponsi DC arideng pen pinpur alo pajirda. Mikir Bheta Nogang district along kido barim Karbi along le government atum longle kithibor iaputhak khamkhe padopon BJP government atum kido kelak along le kithi ke chokche thektiklo lapen Karbi autonomous council kachari kithi giding atumta laso puthak langdun dingke chokche puta KSA maiphu Simon Rong Pharpen pachini pon Rajiv Rongpi Karbi Daily News Nipai kre si arkoyani manja animal husbandry and veterinary asaya along KHYC asong ningkan priam hang ketekani katalon pon. Labangso katalon pon along KHYC teripia maipu Rajendra Tisopensi Maicharipon Mailong Kachupa ponalohi Borsing Kathar Bibison Rongpi Principal DST Junior College Lapen KKCA maipu Lapen Kongchunbang Lunsipi Jyoti Terangpi atum Lapen Hawar Kaprek pen Kewang Honghari aphan Kekroya Karbi atum Chitongdun Labangso katalon pon along KHYC asong pen athipiki en pon to protect and upliftment of indigenous religions, cultures and identity pu pen ajoine Honghari aronalam Chithanchimun pon. Karbi atum ajudan tubat alamat yang roh sampai muarsiar ni biar nak berasal kerai komunji kerai komunji apaan sih tentang sebenarnya refleksi ini arti sih nih jangan ben cepat ini kan ini arti apa kan dia tengok hasil itu tentang Rajiv Rongpi Karbi Daily News Arkoi kresi lakha inkoi ratrok Dwarbogori constituency arlokido Kakojan Baptist Church along Kretrok si Bukajan MLA Dr. Numal Momin Assam Dorson Scheme ningkan surhinira inkoi lapen surhinira inkoi ra isi apartment pen nong ike sompon. BJP atum sabka sat sabka viswas puat hepi pen patir piponsi dhoram atum sita methangar nam kardom kardiji atim ingthir etnang jipu matha ponsi Assam Darshan Scheme ke paklang ponlo pusi MLA pen maelong clardak pen radang no than pachini ponlo long eke soma maelong reference Davidson ingti lapen MLA Dr. Momin pensi long e ingpu ponlo kangpu maelong kachitongdun lakha inkoira pho Nilip constituency MSC Pavitro Rongpi Dwarbogori VDC chairman Sar Rongphar, Reference Benting Teron, Mandal President Ron Singh Lekhe, BJP District Member Hun Phangcho, Mandal Secretary Daniel Terang, Tarun Terang Lapen, Kakojan Charsalong, Kijatum Lapen, Raratum Chetong Dunsi, Mesen Pen, Mai Pajut Ponlo. Amar Kakojan Baptist Church, Tatu dia 10 lakh toka, rest house, toilet, aro panir karne,
নেক্সট ফেজ আৰু 15 লাখ টকা গভৰ্ণমেণ্টে দিয়াৰ চিন্তা চৰ্চা কৰি আছে গতিকে এই প্ৰগ্ৰামটো আজি ফাউণ্ডেশ্যন ষ্টন লে কৰিবলৈ কাৰণে আমাৰ ডেভিশ্যন ইংটি ৰেভাৰেণ্ড আৰু পেইণ্টিং টেৰন ৰেভাৰেণ্ড আমাৰ তেখেতসকলে আমাৰ সহযোগ কৰিলে তেখেতসকলৰ সহযোগত আজি ফাউণ্ডেশ্যন ষ্টন লে কৰা হ'ল আৰু এই চাৰ্চখন খুব সুন্দৰভাৱে যাতে ইন ফিউচাৰ বিল্ড কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে আমি সদায় চেষ্টা কৰিম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যিমানখিনি সহায় দিব লাগে আমি মেনচিন ৰংপি কাৰ্বি ডেইলি নিউজ Arkoya ciklo ni phai kep ani ekal abhiyan khidipi somiti pian patir pi ponsi ingdeng pharoi sira phlikep kechok Swami Vivekananda amang kethek ani aphan panong damsi akang dai angdeng kachali ausomar atumaphan arjan ki kache pati mesen pen pachun pon labang swamailong alhiaman pen ekal abhiyan khidipi somiti amaipu PHESA singtimung khidipi lems chairman Samson ingti iskarbeng ekal abhiyan pramukh rumson timung ekal abhiyan khidipi Samiti Pratan Gilai, ME School Athanbang Kethe, Chandra Singh Teron, Khidipi Samiti Adihin Rinbang, Khidipi Bazar Committee, Amaipu, Harlongbi Kathar, Ekal Abhiyan District Committee, Klembang, Ground Vikas Klembang, Sar Harsing Inti, Lapen, Osomar Api Aportum, Lapen, I School Tin Pen, Acharya Atumta, Chitong Dun. Mailong Hanjang Langso English High School Athanbang, Jameson Teron Ahin Pen, Lokachaliki Inut Amunit Aphan, Isi, Kithir klong archak lapen kadokawe api apo lapen rong rop kithe kiding atum doan owe kimi atum aphan labangso archak pivek nangji mate lo ke abang putina phanta pacharli vek nangji po alam the hai hoi jai pon adun thu kachatong alhi harlong bi kathar ahin pen arjan ki along kethom angdeng kachapalong nun abang phi jirlen teron pi aphan nong e pajir pon hini angdeng kachapalong nun abang phi serdihun rong hang pi aphan Dilai LP School Headmaster Chandra Singh Teron ahin pensik nong e pi pajer pon lason si aprang si mati kiching si anong e kachapalong dun abang phi hendinga teron pi aphan Khidipi Lanes Chairman Samson ingti ahin pensik nong e pajer pon laso api kachatong acharja tum aphan bek isisi tak pi pajer dun alhi atum pen jumesen san alam pe jai pon si mayalong kachatong dun an aphan sang promuk jiwan bi ahin pen kacholo pajer pon pensi mai pajer pon kijut si Acharya atum pen kachatong alhi atum ahin pen men Khidipi sang promuk sar jiwan be aphan arpu ke pasantok apothak pherang ki atum angno ningduk nang sepakla lapen alang liphan si pothot arpu pithunang ji kalipulote Acharya atum do angta ekal abhiyan asai claim thekhedet si TOED popota sikjit pen apachini don mane tokanu mane logithanam thegi phan pu mane where a school cannot reach where a student cannot reach the school will reach to the student pe adi mane student school un edim school tum bang sia ala student ang nu damji pe ala sia pen se gade ekol vidray mane single teacher po phan la so school single veji la puya pen so school atum kimang ke la son thom to mo nil pen phi tum pathan nang po ancho tum disi koi bang ke la primary education lo la pe si bang ke health education lo athi ladak sons pramuk avi uludang te nili tum hum thong kep school atum ki kuson si em kini dun thekuma nang than pona bang avi uludang te nili tum la masi borgo o posong boy thok la khaita nili tum han abirta nang kidang avi ulutini hanjang nang sopen Jameson Tram la pentrison lekthei Karbi Daily News Dongkhuda Youth Club atum pen kicheng si amang kethek arni lapen hawa rong aje ninia pharman katalon pon bangso mahang kethek arni lapen hawa rong aje ni phai kep arni pen si cheng pon ada por phai sir kep malom pen Dongkhuda Youth Club amaipu Sarsing Ingling hawa rong aje amaipu Bikram Tokbi pen si lama ingthur pon por phai pho malom pen Assam Cabinet Minister Sumrong Hang pen si owi kimi ke kan kachepati ingpu pon puthot ni phai krisi ada por phai trok malom pen kapang thira sai deng pon lapen por phai kep malom pen armung chejeng pon pen por phai ke thom pen rat amai pi padopon anikang sam por phai trok malom pen song incorrectly convener Ratan Terang pen si Raje Chapati ingpupon bangso phi por phai nar kep pen longki be pen si lunkan amalin ingpupon Chandrahan se Karbi Daily News Jensing ronghang arong rongmendar arong amekar umha alongri longri habe kong imbe ahem chojon arnam kethe karkli nijang karbenglong arlo umha rapati alongri kolonga jensing ronghang arong
rong mindar amekar umha alongri longri habe kong in be ahen kedam tang arkoi ni phai sir kep ani chojona nam ke thekar klipon wapong ke cheng si sekar kli along chopapon karbi hong hari adharam angbong manteng ke theklong abang phu umha rapati alongri longri habe kong in be rapati habe kong borsing ingti rapati habe riso bidyaram phura kangbura be longri habe james ingti kathar longri asar lapen rong asar rob asar risobasa sarbasa pherangke botimen klengdon klengsar watum chetong don pen ing samjin pen bangso amai bangsuri hini sose arat pen kichokijun mesen hori bohong avel pen pherangke athengno nang chethandon atengke kurusar ahin pen womut wokan mesen langthe langpong mesen longhong angthen angphor mesen lapen tirikam ahin pen cenglok don rap to anta non ethrang ke bangji anke mesen ji posit thang pachini don lasi lapo an methang karbi apindeng sompot jingthang pen anam ite kachardon kachardi ahot ke arleng gethe atumta nang chetong don asonte an sose chelang mesen ji posit rat atum pen chunuri patopon dong kamu kampen karbi de lenung sa pherang ke dikon terang Pini berita bangla pan sekang ton poneklo kaduka beta domithak me korong tu